Są jakieś obrazy tutaj u pana, ale takie małe formaty. Tu widzę jest replika. Myszka Miki. No, to jest taka już cienka blacha. O, tutaj jest Ford za 160 zł. Czekajcie, tak pogrzebię trochę tutaj. Tu jest za 220. Nestle. To też jest replika. To jest taki format. Ile tutaj może być? Jakieś 70 na 40 mniej więcej. Patrzę, co tu jeszcze Państwo mają w ogóle z tych świecznik. 20 zł. Ładny. A ten wazon? 60 zł. A ten mi się podoba. To niemiecki jest. A jeszcze ma pan taką miseczkę i szklaną. To? Ładny.